Sayğılı dostlar, men bugün ecdatlarımnıñ toprağı, sevimli, musafirçen Küçük Üzen köyünde bulunam. Bugün bu yerde ananeviy köydeşler körüşüvi keçirile. Голубой флаг развевается на минарете старинной мечети Усейна Эфенди, расположенной в живописном селе Кучукузень. Каждый год этот флаг становится негласным маяком, зовущим к себе уроженцев села и их потомков, чтобы собрать на Койдешлер Курашева встречу поколений. У входа стенды с фотографиями уроженцев Кучукузеня. Здесь можно увидеть десятки лиц, найти среди них своих предков и родственников. Каждая фотография – частичка истории тех, кто когда-то ходил по улочкам этого села. Sayğılı dostlar, menim yanımda Remzi ağa buluna. Remzi ağa, birinciden teşekkürler bildirmek ister edim. Bu köydeşlerniñ yüregi, bu köydeşler körüşüviniñ timsali bu fotoresimler. Ve bu, bütün bu işlerni Remzi ağa yapa, becere. Qaç yıldan berli, Remzi ağa, siz bu fotolarnı toplaysız? No, endi aman-aman sekiz yıla yaqınlaşa. Maşallah. Ve sekiz yıl içinde qaç foto bugünki künge qadar? 535. Bir yıl içinde ne qadar foto, mına, mesele olaraq ketireler? Bir, bir yılda işte 25 foto toplap oldım. Men bilem ki, bir qaç yıl devamında men sizge er vaqıt vade etem, öz qartanamnıñ fotosını ketirerim dep. Menim qartanam da küçük-üzenli ve mına niayet taptım men fotoresimni. İsmailova Femiye, 1917 senesi o Küçük-Üzen köyünde doğulğan edi ve niayet bu stendlerde menim qartanamnıñ resimi de olacaq. Olur, inşallah olur. 20, yani bu sene içinde 26-ncı foto. Da. Kimlerden olasıñız, Remzi ağa? Menim qarbabam Şaban Seytveli. Qarbabamnıñ adı Seytveli, soñ babam soyadı da kitti qarbabamnıñ adından, Seytveliyev oldı. Bunda qarbabam, Babam, babamnıñ kadesi, emcem. Enver Musledinov с особым трепетом делится историями своей матери, которая часто рассказывала ему, как жили до депортации люди в Кучукузене. Bu köyde menim anam doğuldı. Adı Safiye edi. 1919-cı sene doğuldı. Küçük Özen merkez edi, tsentr degenday. Mında mektep büyük edi, başqa köylerden kelip balalar oqutur der. Ulu Özen, Tuvaq olsun, bir-birlerine çoq qatnaşır der. Küçük Özenden Hur Özenge ketmezden evel bir oba bar anda. Onıñ adı Cin oba. Bala eder, evel çapıp aman, soñ qorquzır bir-birlerini, öyle adı Cin oba edi. Başqa köylerden kelip, bular o köylere barıp, özü bilgilerini kösterdiler, kontsert deyen dayın avle spektakller. Soñ bir denesi çıqtı, aytı, mana biz keldik, yaraştırdıq siziñ köyüñizde, özü şeylerimizi kösterdik, endi siz de keliñiz bize, bizim köyümizge, özü şeylerimizi kösteririz dep atıp qalğan der episi. O vaqıtları işte Nasıl aytayım size, işte, er yerde birlik edi. Çoq şen-şeramet yaşardı. Старые друзья и родственники обмениваются крепкими рукопожатиями и теплыми словами. Во дворе мечети оживают давно забытые истории. У многих от нахлынувших воспоминаний, иногда грустных, иногда веселых, блестят глаза, а сердце переполняется гордостью. Menim anam Zera, Magometova Zera Ablâmitovna, Küçük-Özenden, babası Magometov Ablâmit efendi. O, bu neyi, meçeti qurdar qarbabamın dedeleri. Birinci Üsein qarbaba, o varı neye, Mekkeye, qaytqanda Mekkeden geliy da, bu vot onıñ uçastkası, özü uçastkasına bir köşeyi vıdelil pod meçet. İ özüsi da finansiroval, halqlar da общими усилиями vot bu meçeti qurdılar. Soñ sovet ükümet vaqıtına bilesiz nasıl oldı, eto, zapreşat ettiler i bunı kolhoz ambarı yaptılar. Ne znayu, men bundan az kelsem, prям ağlayım. Men ya bu duvarları qollarımnen tutayım. Men bileyim, şto bunı dedelerim tuttılar, özü qarı-babaçığım tuttı. Babam rodilsâ bu Abdrifi ağam, Abdrifi babam bunda eto samое Küçük-Özen'de doğdu, a anam Ulu-Özenli. No kogda cenk başladı, Ulu-Özen. Фашисты зажгли, она переехала в Кучкузен, она здесь школу до третьего класса училась тут. И уже когда депортация, высылка была, изгнание, ее уже отсюда. Здесь она у Холаповых жила. У, она soyları Холаповы были. Вот эту встречу menim babam организовал вместе с Сервер Какура и Энвер ağa. Они все вместе, вот первые встречи были ими организованы. Köydeşler körüşüvi – это не просто встреча, это ритуал сохранения памяти и передачи культурного кода из поколения в поколение. Этот день в Кучукузене становится ярким подтверждением того, что пока жива память и горят сердца, народ будет существовать, а его история передаваться из уст в уста через века.